wel mae 20 miliwn nawr, mae Kirsty wedi dweud heddi, sy'n mynd i ffermwyr fel ffermwyr yn Ngeredigion i helpu nhw cefnogi busnes nhw, a hefyd i wneud yn siŵr trwy grantiau bach i sicrhau dyfodol traddodiadau ffermwyr yn Ngeredigion. So mae hwnna'n bwysig iawn, ond jyst cael weledigaeth yn efe dros cefn gwlad Cymru a yn Ngeredigion, a fi'n bach mor falch. Mae Kirsty wedi dod fan hyn i Llanila i lawnsio'r manifesto ni heddi. Ai mwy o grantiau ydy beth sydd angen ar ffermwyr yng Nghymru felly? Yn anffodus, na beth mae rhaid i ni cael, achos maen nhw'n mynd trwy cyfnod anodd iawn, a ni'n clywed heddi mae'r prisiau cath yn mynd i lleihau wythnos nesaf hefyd, so mae lot o pryderon fan hyn yn y shed yma bore yma. Ymrwymiad i Etholiad y Cynulliad ydy hwnnw wrth gwrs, ond ydy math yma o addewid yn dibynnu ar hefyd beth sy'n digwydd yn referendwm ar aelodaeth yr Undeb Ewropeaidd. Ydy, a fel ni'n gwybod mae ffermwyr yn derbynnu ar arian sy'n dod mas o Ewrop, a fi'n gwybod bydd hoff nhw ddim cael yr arian yna, ond mae rhaid. Yn anffodus mae rhaid yna'r busnes ffermwyr heddi a food security, mae rhaid cael yr arian yna i ffermwyr cefn gwlad Cymru.